A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung, aengx caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en yuoqc mbuo, aengx bun mbuo maaih qangx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv hlo faix gox lunx dauh dauh, dongh meih mbuo guangc jienv meih mbuo maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc muangx naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac caux jienv hoqc hiuv yiem Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv oc, dongh meih mbuo maaih hnyouv hnamv oix hlo faaux yiem sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv meih mbuo nyei ndau wuov hnyouv, meih mbuo nyei maengc lingh wuonh haih hlo faaux ei jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh maaih hnyouv ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc, liuz maaih hnyouv lomh nzoih laanh ceix laanh nyei sienx fim. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic orqc. Naaiv caamx nyei ziangh hoc mbuo fih hnangv nyei, norm leiz-baaix hmz mbuo aengx buangh doic caux yie Jiem En oc. Naaiv mbuo nzuonx daaih buangh doic maaih haaix nyungc dongh meih mbuo haiz maaih lamh longc weic tengx meih mbuo nor, gunv jiu tong daaih duqv nyei orqc. Liuz maaih haaix nyungc oix yie mbuo fai yie ganh oix zuqc tiuv fai mbenc longx jienv faaux se tov mbuox duqv nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv orqc, jorm hnyouv nyei ndau wuov muangx mbuo Mienh dienx taaih zorqv yie taux yietc zungv mv gunv duqv doix hmien caux meih mbuo gorngv waac mv baac hnamv daaih se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se haih maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic. Hnangv nor yaac baac mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maaih za'eix orqc bun mbuo yiem naaiv longc dienx taaih caux meih mbuo jiu tong. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv meih mbuo nyei sienx fim orqc, tengx meih mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Se gorngv mbuo ndau wuov maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou nyei waac orqc. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo yiem naaiv hoqc taux gong-zoh orqc. Naaiv mbuo hoqc jienv daaih taux nqa'haav laai nyei 2 zaang nyei 27, 28 wuov deix i zaang orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv gong-zoh sou se Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih nyei ziangh hoc orqc, longc Ziouv nyei gong-mienh zoux gong, ndau wuov yiem gong-zoh mbuo nyei ziangh maengc liuz jiez gorn zunh kuv fienx yiem Ye^lu^saa^lem jiez gorn hiaanx jienv mingh gormx lungh ndiev. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz ih hnoi mbuo yaac hoqc jienv daaih taux setv mueiz aqv orqc, yiem 27 zaang taux 28 zaang. Ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo oix mangc borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux ndau wuov mbuo bangc ganh nyei za'eix zoux nyei jauv se maiv lamh hnamv dorngx orqc. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei se mbuo mangc taux mbuo hnangv haaix nor bangc Tin-Hungh laengz nyei waac fai bangc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv. Liuz bangc Tin-Hungh nyei waac za'gengh haih njoux duqv mbuo orqc. Ei jienv Ging-Sou nyei ndau wuov qorng, ei jienv Ging-Sou nyei zien leiz orqc, mbuo oix doqc Ging-Sou ndaangc. Yiem Gong-Zoh 27 zaang, zien-zien mbuo oix gorngv nyei yiem 21 yiemc mingh taux 38 yiemc. Mv baac mbuo oix doqc nor yiem 21 mingh taux 26 hnangv orqc. Gong-Zoh Sou 27 zaang, 21 mingh taux 26 orqc. Yie manc-manc doqc jienv mingh. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih orqc, mangc jienv mingh, doqc jienv mingh orqc. Liuz nor mbuo manc-manc bieqc hnyouv camv jienv faaux. Yie yaac fih hnangv daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo, weic zuqc Yesu gorngv Singx Lingh se oix njaaux mbuo orqc, bun mbuo bieqc hnyouv taux Yesu njaaux nyei waac. bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix orqc. Weic naaiv tov Singx Lingh ganh tengx mbuo manc-manc bieqc hnyouv oc. Yie oix doqc yiem 21 mingh taux 26 oc, yiem Gong-Zoh 27 zaang. Duqv ziex hnoi zuangx mienh maiv nyanc haaix nyungc, Baulo ziouc souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv meih mbuo muangx yie nyei waac, maiv cuotv Kelitv wuov norm koiv-nzou nor, mbuo maiv zuqc buangh naaiv deix sic hoic mbuo guangc ga'naaiv camv. Hnangv haaix yaac baac, gunv bungx dingc hnyouv, meih mbuo maiv maaih yietc dauh haih zuqc guangc maengc, kungx guangc naaiv poux nzangv hnangv. Weic zuqc dongh yie benx ninh nyei yaac buoqc zaangc nyei Tin-Hungh. Maaih dauh ninh nyei fin-mienh a'hmuangx daaih souv jienv yie nyei ga'hlen. Ninh gorngv, Baulo aac, meih maiv dungx gamh nziex. Meih hnangv haaix oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh diuh hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix weic meih bun yietc zungv juangc nzangv nyei mienh duqv maengc cuotv. Zuangx gorx-youz aac, gunv bungx hnyouv maah! Yie sienx Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor gorngv za'gengh oix hnangv wuov nor zoux. Mv baac mbuo nyei nzangv zungv oix zuqc fiu mingh doz mbuo guangc yietc norm koiv-nzou. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv za'gengh Ziouv nyei zien leiz, benx Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz baamh mienh la'guaih fiev cuotv daaih, mv baac benx Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei mienh fiev Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih, benx Tin-Hungh nyei waac dongh meih oix caux mienh gorngv waac. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv deix waac se benx Tin-Hungh fiev daaih nyei waac. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Weic naaiv yie jouh Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Maiv daan weic tengx ganh nyei sienx fim hnangv, yaac tengx yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo nyei jiu-baang, guoqv zaangc, laangz, lungh ndiev mienh muoz-doic, maiv daan Iu-Mienh nyei fingx hnangv, fingx-fingx mienh dongh yie mbuo haih gorngv haih tengx ninh mbuo nyei waac, haih taan taux liuz haih tengx duqv nyei mienh muoz, bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, yaac bangc Tin-Hungh nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Ziouv aac, weic zuqc yiem naaiv baamh gen za'gengh maiv maaih lamh hnamv. Yiem naaiv baamh gen maiv haih duqv njoux se gorngv maiv kaux bangc Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv kaux bangc Ziouv Yesu, maiv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh longc naaiv yiemc Ging-Sou njaaux yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix, liuz haih dorh daaih longc zorc ganh nyei maengc, tengx ganh dauh caux jienv haih bieqc hnyouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo cingx daaih jouh meih, kaux meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou nyei jauv-louc mbuo hiuv duqv oix panh pei jiez daaih wuov norm leiz-baaix se gorngv haaix dauh dongh duqv muangx jiez daaih nor hiuv duqv deix ninh nyei jauv-louc. Mv baac se gorngv ih hnoi benx daauh nzunc dongh mbuo muangx naaiv norm dorngx nor, hnamv daaih meih mbuo mv nangc bieqc hnyouv. Mv baac hnangv nor yaac baac oix panh pei diqv dien jiez daaih mbuo buatc taux yiem 27 zaang mbuo hiuv duqv gorngv baeng dorh Baulo bieqc nzangv mingh Lomaa Zingh nyei ziangh hoc ndorm jauv buangh zuqc domh nziaaux. Ndaangc mingh nyei ziangh hoc Baulo yaac mbuox gorngv kuinx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hnangv nor baeng-bieiv se maiv muangx. Ninh mbuo mingh bungx hnyouv nzangc-ziouv caux nzangc-jien gauh camv Baulo kuinx nyei waac. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz mbuo gorngv nyei se gorngv taux baamh mienh bangc ganh nyei qaqv cong-mengh nyei za'eix se hnangv nor, maiv haih tengx duqv ganh, cingx daaih benx hnangv maiv haih duqv njoux, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic maiv haih tengx ganh, kungx hnangv jangx cai jienv, ndau wuov laaic jienv mingh, maiv gengh hiuv duqv dingc, yaac za'gengh maiv lamh hnamv, maiv haih njoux ganh. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih gorngv ninh mbuo zuqc nziaaux jieqv nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo maiv lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo bangc ganh nyei qaqv, bangc ganh nyei banh zeic cong-mengh. Ninh mbuo buangh nziaaux jieqv niouv nzangv nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Zeiz aqv. Weic naaiv yiem gamh nziex nyei ziangh hoc, Baulo yaac benx yietc dauh dongh yiem jienv naaic nzangv gu'nyuoz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Baulo yiem naaic nzangv, mv baac Baulo nyei ziangh maengc se maiv hnangv ganh dauh nyei ziangh maengc, weic zuqc Baulo maaih Ziouv Yesu yiem ninh hnyouv. Baulo maaih Tin-Hungh nyei waac. Baulo muangx Ging-Sou nyei waac. Baulo ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ninh nyei ziangh maengc cingx daaih benx ziangh maengc maaih lamh hnamv dorngx. Maiv gunv ninh yiem caux jienv zuangx mienh nyei mbu'ndongx, maiv gunv ninh yiem wuov poux nzangv zuqc nziaaux jieqv niouv nzangv hoic ninh nyei maengc, mv baac ninh maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh laengz waac bun taux ninh. Weic zuqc ninh maaih Ging-Sou nyei waac, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh nyei waac cingx daaih bun ninh maaih lamh hnamv, ninh mv zuqc gamh nziex dongh ninh zuqc buangh jienv nyei ziangh hoc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac donv jienv ninh nyei hnyouv, bun ninh maaih hnyouv qaqv, bun ninh maaih daamv hlo, cingx daaih maiv gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc ndau wuov la'nyauv nyei jauv, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac dongh orn hnyouv mbuo, caengx hnyouv qaqv bun mbuo, bun mbuo haih souv jiez sin daaih, bun mbuo haih maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih hniev-daauh haih tengx duqv mbuo souv jiez sin yiem nziaaux jieqv nyei ziangh hoc, fai dongh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc. Weic naaiv ih hnoi oix yuoqc mbuo bun mbuo lomh nzoih mangc taux Gong-Zoh 27 zaang yiem 21 yiemc mingh taux 38 yiemc. Ei jienv mbuo doqc daaih nyei Ging-Sou naaiv, maaih haaix nyungc dongh mbuo duqv hoqc hiuv? Maaih haaix nyungc dongh benx Tin-Hungh nyei zien leiz, dongh Tin-Hungh oix mbuox mbuo yiem ih hnoi naaiv? Oix bun mbuo lomh nzoih mangc. Yie cingx daaih cuotv hoc-dauh gorngv oix zuqc bangc Tin-Hungh laengz nyei waac, fai kaux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Yiem 21 yiemc mingh taux 22, Ging-Sou gorngv kaux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oix zuqc bungx hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem 21 yiemc, Baulo duqv souv jiez sin daaih mbuox zuangx mienh gorngv, Gorx-youz aah! Se gorngv meih mbuo muangx ninh nyei waac jiex daaih, meih mbuo maiv zuqc buangh. Mv baac ih zanc maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, bun cing gorngv maiv gunv meih mbuo jiex daaih maiv muangx, mv baac ih zanc mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mbuo buangh domh nziaaux jieqv naaiv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo mingh gorngv taux loz-hnoi guaix haaix dauh aqv, mv baac ih zanc mbuo oix zuqc zoux nyei jauv se hnangv haaix nor? Oix zuqc gunv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou hnangv nor gorngv yiem 22 gorngv hnangv naaic, gunv bungx dingc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gunv bungx dingc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se dongh Baulo oix bun zuangx mienh bungx dingc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi meih bungx dingc hnyouv haaix dauh nyei waac? Ih hnoi meih bungx dingc hnyouv haaix nyungc? Meih bungx dingc hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Ging-Sou gorngv gunv bungx dingc hnyouv Ziouv, meih mbuo maiv maaih yietc dauh haih zuqc guangc maengc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux zuangx mienh fai bun taux Baulo yiem ninh mbuo zuqc buangh nziaaux jieqv nyei ziangh hoc. Tin-Hungh laengz waac gorngv maiv maaih yietc dauh oix zuqc guangc maengc. Kungx guangc hnangv nor, naaiv poux nzangv hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kungx guangc nzangv se baamh gen jauv, mv baac mbuo nyei maengc Tin-Hungh ganh korv-lienh oix njoux. Naaiv se benx Tin-Hungh laengz nyei waac, maiv daan laengz weic Baulo hnangv, yaac laengz weic dongh zuangx mienh caux Baulo yiem nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic Baulo, Tin-Hungh korv-lienh, maiv bun yietc dauh guangc maengc. Oix bun mbuo hnamv taux Ging-Sou nyei waac. Yie maaih yiemc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou aengx koi norm dorngx yietc duqv orqc. Mv baac se gorngv maiv mbienc koi nor, mv benx hnyouv yie oix doqc yiem I^saa^yaa 40 zaang 28 yiemc. Ging-Sou gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo maiv haiz jiex fai? Ziouv se yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, se zeix jomc lungh ndiev wuov dauh. Ninh maiv kuonx yaac maiv kouv. Ninh nyei wuonh zaang maiv maaih haaix dauh hiuv duqv taux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, se dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Meih hiuv nyei fai? Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc gunv bungx hnyouv Tin-Hungh. Maiv daan bungx hnyouv Tin-Hungh, yiem 23 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc dongh yie benx ninh nyei yaac buoqc zaangc nyei Tin-Hungh. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Weic zuqc yie, Baulo naaiv, benx ninh nyei, se Tin-Hungh se dongh Baulo buoqc zaangc nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih nyei Tin-Hungh se benx Baulo nyei Tin-Hungh fai? Meih gunv bungx dingc Baulo buoqc zaangc nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, dongh gunv jienv nziaaux jieqv nyei Tin-Hungh. Weic naaiv, cingx daaih maiv qiemx zuqc gamh nziex. Weic naaiv cingx daaih maiv qiemx zuqc gamh nziex taux nziaaux jieqv, weic zuqc Tin-Hungh se zeix lungh zeix ndau. Tin-Hungh se zoux Ziouv gunv jienv nziaaux jieqv. Se gorngv mbuo beiv nziaaux jieqv, beiv taux la'nyauv nyei sic, fai mbuo yiem baamh gen mbuo zuqc hoic nyei jauv, mbuo hiuv duqv maanc sic Tin-Hungh gunv nzengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mv zuqc gamh nziex. Baulo hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc se benx Ziouv nyei. Ging-Sou gorngv, weic zuqc yie benx ninh nyei, ninh nyei maengc benx Tin-Hungh nyei. Se gorngv Tin-Hungh oix bun ninh daic, ninh yaac zuqc daic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv bun ninh daic, ninh maiv zuqc gamh nziex. Maiv gunv buangh nziaaux jieqv, ninh yaac caux maaih maengc njoux cuotv maengc duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo hiuv duqv dingc mbuo nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei, weic naaiv mbuo mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh maiv a'hneiv, ninh maiv maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac se gorngv ih hnoi Tin-Hungh oix bun mbuo siouc kouv, fai bun mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, se weic oix bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux, se weic oix bun mbuo kaux bangc Tin-Hungh nyei waac, za'gengh sienx dingc Tin-Hungh, za'gengh bungx hnyouv Tin-Hungh, mv zeiz bungx hnyouv mbuo ganh nyei qaqv cong-mengh fai ganh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo bungx hnyouv Baulo buoqc zaangc nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh fai? Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh benx bun mbuo maiv gamh nziex nyei Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, Gong-Zoh 27 zaang 23 gorngv, weic zuqc dongh yie benx ninh nyei yaac buoqc zaangc nyei Tin-Hungh, maaih dauh ninh nyei fin-mienh a'hmuangx daaih souv jienv yie nyei ga'hlen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dauh Tin-Hungh se bun fin-mienh daaih zoux doic fai mbienx doic. Mbuo nyei Tin-Hungh se benx dongh tengx mbuo, dongh mbuo yiem gamh nziex nyei ziangh hoc souv jienv mbuo nyei ga'hlen, dongh caux mbuo zoux doic, zungx mbuo nyei hnyouv qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zuangx mienh za'gengh gamh nziex haic, weic zuqc nziaaux jieqv niouv nzangv hoic ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yiem gamh nziex nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun fin-mienh daaih yiem ninh ga'hlen. I^saa^yaa 41 zaang da'10 yiemc gorngv, maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, I^saa^yaa benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh zoux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, mv baac dongh ninh tuix bouc nyei ziangh hoc Ging-Sou fiev jienv gorngv mbuox ninh orn ninh hnyouv maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh ganh gorngv, yie caux meih yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih gamh nziex haaix nyungc? Ih hnoi meih gamh nziex haaix diuh jauv? Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie caux meih yiem. Ih hnoi meih maaih hnyouv namx taux haaix bung ndau? Maaih hnyouv namx taux haaix nyungc? Tin-Hungh gorngv, yie oix bun meih henv daaih, yaac oix tengx meih. Tin-Hungh oix tengx meih, oix tengx meih henv daaih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se za'gengh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix longc Tin-Hungh nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Weic naaiv meih mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv I^saa^yaa gorngv nyei jauv, ninh oix zuqc borngz caux domh hungh, dongh hnyouv waaic haic nyei hungh. Mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem. Fih hnangv nyei hnangv Tin-Hungh hinc cuotv bun Baulo duqv buatc, caux Baulo souv jienv Baulo nyei ga'hlen, caux Baulo mbienx doic, bun ninh maaih hnyouv qaqv mv zuqc gamh nziex ninh oix zuqc buangh nyei nziaaux jieqv, fai oix zuqc buangh gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Tin-Hungh laengz waac caux ninh yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh mv zeiz daan laengz waac caux I^saa^yaa. Tin-Hungh mv daan laengz waac caux Baulo hnangv. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei laengz waac caux meih caux yie gorngv, maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Ih hnoi mienh muoz-doic aac, meih gamh nziex haaix nyungc? Tin-Hungh mbuox meih mv zuqc gamh nziex, Tin-Hungh oix caux meih yiem. Tin-Hungh maiv guangc meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv aengx nzuonx daaih yiem Gong-Zoh 27 zaang, yiem 24 yiemc hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Baulo aac, meih maiv dungx gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh ganh mbuox Baulo, ninh gorngv, Baulo aac, meih maiv dungx gamh nziex. Meih hnangv haaix nor oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh diuh hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix weic meih, Tin-Hungh oix weic meih bun yietc zungv juangc nzangv nyei mienh duqv maengc cuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Weic Baulo nyei ziangh maengc, yietc zungv juangc nzangv nyei mienh maiv zuqc daic. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh korv-lienh Baulo nyei maengc, dongh ninh ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, fai ninh ziepc zuoqv nyei muangx Ging-Sou nyei waac, liuz taan Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh ganh mbuox ninh mv zungx gamh nziex caux ninh dongh yiem. Tin-Hungh oix njoux ninh nyei maengc. Maiv daan ninh ganh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh oix tengx dongh yiem caux ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, bun taux dongh ziepc zuoqv muangx Tin-Hungh nyei waac, kaux Tin-Hungh nyei qaqv nyei mienh. Ih hnoi mbuo oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv dungx tuix bouc bun mbuo buangh nyei jauv. Mv dungx njomc suei, se gorngv oix zuqc buangh ging-borqc, fai oix zuqc siouc kouv weic sienx fim, oix zuqc siouc kouv weic fu-sux Tin-Hungh, fai oix zuqc siouc kouv weic gan Tin-Hungh nyei jauv. Norm baav ziangh hoc hnangv jangx gamh nziex haic nyei ziangh hoc hnangv Baulo nor. Mv baac Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh caux meih yiem. Maiv gunv meih yiem wuov jiex ndeic, yiem wuov ndie laangz, yiem wuov ndie mungv, yiem jienv cie-ndaix, zaangv jienv cie-ndortc, mingh zunh kuv fienx, yiem ndaamv-jauv, yangh jauv, gorngv waac, mingh yiem haaix yaac baac, Tin-Hungh caux meih yiem. Tin-Hungh hnangv haaix nor caux I^saa^yaa yiem, Tin-Hungh hnangv haaix nor caux Baulo yiem, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor caux meih yiem. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Meih cingx daaih oix zuqc gunv bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh se sienx duqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac za'gengh bungx duqv sienx duqv wuonv. Yiem Gong-Zoh mbuo nzuonx daaih mangc Ging-Sou yiem Gong-Zoh 27 zaang 25, 26 gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Gunv bungx hnyouv maah! Yie sienx Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor gorngv, za'gengh oix hnangv wuov nor zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh hnangv haaix nor gorngv, ninh za'gengh oix hnangv wuov nor zoux. Setv mueiz daaih hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo gunv bungx dingc mbuo nyei Tin-Hungh, dongh sienx duqv nyei Tin-Hungh. Ninh hnangv haaix nor gorngv, ninh hnangv wuov nor zoux. Naaiv se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, sienx duqv wuonv nyei Tin-Hungh. Mv zeiz la'guaih ngongh-baeqc nduov mbuo hnoi jiex hnoi hnangv, mv baac ninh gorngv nyei waac za'gengh zien. Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh maaih hniev-daauh, gorngv liuz yaac ei jienv zoux. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv taux Baulo nyei ziangh hoc yiem naaiv, maaih yiem nzangv nyei mienh 276 dauh. Yiem 37 yiemc gorngv, Yie mbuo yiem nzangv nyei mienh yietc zungv maaih 276 laanh. 276 laanh. Liuz setv mueiz mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv, naaiv deix yietc zungv nyei mienh maiv zuqc guangc maengc. 276 laanh. Ging-Sou laengz waac gorngv, yietc zungv yiem nzangv nyei mienh maiv zuqc guangc maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih Tin-Hungh ngongh-baeqc fai? Fai meih hiuv duqv dingc Tin-Hungh laengz waac liuz za'gengh hnangv naaic zien? Dieh norm leiz-baaix mbuo oix mangc taux Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv haaix nor njoux cuotv Baulo nyei maengc caux ninh yiem nyei mienh, ei Ging-Sou laengz waac nyei jauv zien fai mv zien. Mbuo oix mangc taux naaic yiem dieh norm leiz-baaix. Mv baac ih hnoi mbuo oix nzutv zunv taux bangc Tin-Hungh nyei waac fai sienx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, bungx hnyouv Tin-Hungh waac, gan longx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, za'gengh benx dongh kaux duqv wuonv nyei waac nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh weic zuqc mbuo muangx yaac ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac za'gengh zien, mv zeiz gorngv-baeqc. Yie oix bun mbuo setv mueiz mangc yiemc Ging-Sou. Naanc Zingh Nzung da'faam zaang 25 yiemc gorngv, Ziouv zoux longx bun kaux ninh, maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Ziouv zoux longx bun kaux ninh. Kaux naaic joux waac Hipv^lu waac yaac gorngv zuov. Naaiv se maaih eix leiz fih hnangv. Ziouv zoux longx bun zuov ninh, maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh, fai Ziouv zoux longx bun kaux ninh, dongh maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Ih hnoi meih zuov Ziouv nyei fai? Ih hnoi meih kaux Ziouv fai? Ih hnoi meih lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh fai? Mbuo maaih hnyouv lorz ninh nyei fai? Se gorngv ih hnoi mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv lorz Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, dongh Baulo buoqc zaangc nyei Tin-Hungh, se dongh mbuo buoqc zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac sienx duqv. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo maaih lamh hnamv. Ndaangc mbuo daux gaux, se gorngv maaih haaix yiemc Ging-Sou fai haaix norm dorngx dongh Tin-Hungh dongz meih nyei hnyouv, caux meih gorngv waac, Liuz meih oix caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, bun mbuo mv zuqc gamh nziex weic fu-sux ninh, maiv gamh nziex weic sienx kaux ninh. Maaih ziex dauh mienh oix sienx Yesu yaac nza'heix gamh nziex wuov ndaangc hingv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv duqv dingc, cuotv liuz Yesu maiv haaix dauh tengx meih duqv njoux. Weic naaiv meih sienx Tin-Hungh mv zuqc gamh nziex. Mbuo sienx Tin-Hungh mv zeiz sienx mienv. Mbuo sienx Tin-Hungh maaih gorn maaih baengx, za'gengh maaih yietv maaih nyeic. Weic naaiv gunv sienx liuz mbuo nyei maengc gunv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo gunv hiuv duqv Tin-Hungh, gunv kaux ninh, gunv lorz ninh, zaangc ninh, mbuo nyei maengc zuangv Tin-Hungh camv jienv faaux. Mbuo nyei eix leiz tiuv jienv mingh hnangv Ziouv Tin-Hungh, hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Mbuo mv zuqc gamh nziex buangh seix hnyouv nyei sic hnangv Baulo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Tin-Hungh ganh oix caux mbienx doic, Tin-Hungh ganh oix caux dongh yiem. Hnangv Ging-Sou gorngv maiv dungx gamh nziex. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac daaih taux yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo oix zuqc bangc yaac kaux Tin-Hungh nyei zien leiz, kaux Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, Tin-Hungh hnangv haaix nor orn hnyouv Baulo, dongh ninh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, dongh ninh yiem jienv nziaaux-jieqv, yiem jienv koiv nyei ziangh hoc, zuqc nziaaux-jieqv niouv nzangv nyei ziangh hoc, mangc haaix ndau maiv lamh kaux dorngx, mv baac yiem wuov nziaaux-jieqv gu'nyuoz, Tin-Hungh ganh biux mengh Tin-Hungh bun ninh duqv buatc. Tin-Hungh ganh caux ninh gorngv waac, orn ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh ganh biux mengh hinc yaangh cuotv bun ninh duqv buatc, donv ninh nyei sienx fim, bun ninh maiv gamh nziex, weic zuqc hiuv duqv dingc Tin-Hungh caux ninh yiem, maiv guangc ninh. Ziouv aac, ih hnoi fih hnangv nyei, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh caux yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv dongh yiem. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai yiem zuqc haaix norm jiu-baang hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv maaih haaix dauh dongh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc ih hnoi naaiv, tov Ziouv caux ninh jiu tong gorngv waac. Tov Ziouv nyei baengh orn, tov Ziouv nyei waac bieqc taux ninh nyei hnyouv, bun ninh haih fingv jiez daaih, bun ninh maaih hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh daaih oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv nor mbuo oix jiu tong gorngv waac yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh caux dongh yiem oc. Baengh orn oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.